Rianna, fi me dyrach an rafalach isteach an hwyl gwsiop. Och, mae dyrnach o rist. Tad wy'n amd an breakfast ar Riannos? O, no, na'n syniad fe, mae dyrnach ys mis yn ambos. Ac ni ffeidir edrych mach gan taddau dy folag agod. O, mae taw. Wel, feidir dŵrag Daniel si bysdiacwyd ta crynwg e yng Oliver Magin. O, fach sy'n hintach. No, ni fe mewn ser, mae'r holyn siat am ffynnu sy'n cyrra siarad gyda trnona. Nancy, cyn yr eist o hyn agos mor a serigol gan da chwaer? Wel, mor a harlíonn sé, ni fe me dolan is. Nach wyl galor le déanamh agam an seo. An ús céirt? Wel, caim na curtin I nuach rochas siomra híos, agus tá an farshin le teach chun an wardrobe nuach ar isteach. Nancy, van héanú Daniel an asní nóit. Plan is span fóstan is si. Star priorities eleke. Whatever. Renos, feic me nachtú mar sin, oké? Slán. Céird? Cech o ffodig sa fe si fannacht an seo? Wel, dúirt mé le go bhéidir sí fannacht ar fe piasa. Nancy, stormach rei. Tá mu ddíirech héis pósa. Agus hí me gamach príváidechas éigeine. Caithe tú airí as a bheit jenna imri fin na calíní sin. Tá si bra ábalta ar a húte op héin. Well, Rory, tá mi cinse go bhaí an stáisiún an leasas de chuid taithí, agus tá mi cinse fásta go gurfií fáilseú bhóród mar chuid den ian an seo. Nach gurfií? Tá méid súil go hanna bhór le bheith obair liver fad. Tá go mar sin. Well, go neairí liv? Gur míle bhad. Well, a chuoine úsle, beidir go chótóin trá a rai. Rory, mar is ól deit bíon California agin chuile hachtan chun anadís catí anú an chláiricha, an skedule flé agus... Taide gáilech chun ceapan nua flé an cinnal sin rada. Ó, go tíirech. Ó, go me leiscéir. Seo tá sean taí agus ar roba seo. Tá a cearca leir. Bíon chuile chláráid ble defriúla stocha. Ó, ceart go leor tá an ceart agat. Well, so the Jansha glán amach es mo chifne. Vi me cappa go chórdúing athrú bega dhéanú ar an glár seo. Beidir go mach tóir mí agat sa fhui sin Rory. Cínse leras. Planóid mé trí taréis an crunne. Go híntach. Well, níos leanna muid rá. A chatrína, níos. Céad chuig chláir dhéanú faoin Galway Mountain Rescue. No, wait till whack. I did have a plan to answer the Latin. Look good to taste sauce, but more by you. You're not noch hier, maar als we le fare skili mag as a bries on the weekend. Huh? No more hier, right? Zet bij die loop wachten. Oh, ja, we'll see her right. She's cooking the one lacha. Ja, we willen weer zeggen hier naar een Monte Carlo beschikbaar. Wat heb je dan nog los ik lekker kies kantje. Alleen nog rochje per niet aan je loop om heb gezet. Oh. Oh, verder dan maar corserie kan onlintje. Kant je haten is ach bildeltje. Fight bij mijn keno. Oh, man moet hier geleden hele hoogte aan de kust en weekje. Oh, trial is niet kom gaan in ze bezet. En dat dan maar al doen. Oh, ik heb twee eentje. Voor die zijn jaar wel zei. Weekje. Fadi kan goed doen. Verder, weet een outlet voor second. Oh, ik fadi wat. Kent veel meer nog uit. Maar haar, visje kapje weer rij, nee. Ik niet lekker live, voor Sarah. Oh, bloody now. A lot to lady for. Eddie, je fight nou like to the ladies. Ben niet, visje kapje weer hoort naar loon in jou. Right, fadi. Right, Brian wacht. Ta na veel gejoe om gaan halen, zes fadi. Wat tas samen is nacht les keel as. Ta die hees wat voor die gejoe laat tamela. Brian, load hem eens. Nie halen als hij is te fadi is. Blader verder. Bech a caution rate hier maith in jou. Nu af me se gorach tín telle. Chod it cuiar. Ach, cuimhní ar a chatrína. Cúnn siad sanna maithe immuir chun bathe daoine eile a hábháil. Síle bhfuil ábhar ionach sin de chlár fasnéise? Mise, ma hí thuas ar sliamh, gus má préachtaí. Lauras, ní me si gur dós pneumóniáil. Mé til caí ginile. Béimeach. Ein tíim le leras an seo. Bheith chlár fasnéise anháin. Benny, cén fannach le din mis sin scéil seo. Rinne me písa den Guardian, cúpla bbliain ó hin ar Mountain Rescue in a PAW. An stairigh Harbar leis. An Guardian? Gáiríar, eh? Go me le scéil. Ní ruirt má nach blúd an nín scéil. Ma ddíireach sa míú ar an bailchas fearla nach blúdu. Sin am méid. Well. Sin mar sin, ceart go leor ar ailing. Tá cúsa gár chárach ar siúlach go tróna, beidir go bheith tá tosnú an sin a chatrína. Bheit hebal a disínta hí síad a thógar an seo, an siopla de bí? Tá sim.
Well, beidir ní smó. Gur réir go tún. Bú toras ar í marú ich le geirí tíhear císan seo. Tarasori? No, Janjo. Philly. Gus arna bhechar an plán forbar a chuirla chéile. Ceanna eiles go cholaí nach chaáin. Nóiu. Bhí mas mitúir híthe gé stóir, trí ceire hamra leapa, rud a bhhealú na tealaí. Agus cís brár de gheararb. Na cinse. Well? Well? An ceappa gúil sin am agam cuairte chuirt ar cholaín bocht. Le de phlean forbar? Tá mé tar rééis teach suas le bailach ina bhéad a chuid ceangal ar fád le taig go bhrise. Go tíre tá tú réid. An caislan híos. Tá seansan go mai sé a gorar an marga agus mas fi ré tá sé rin sin agam sa é ceannacht. Is sean caislan sin? Aga tí má dhéirí sin? Spásifica is mó, ach tastain wan bíl an arbert sí staire. Sin ar a smuiti me artsa. Cad má bhailead bheit a bhean gnó féin. Meise? A man bíalaine? Níls gom fasin. Féile tú ionintach, Angela. Nach bhfuil neart taí agad ar chóirsaí bhaineisteachta mar atá. Angela, ní féidir leat marachtáil faoi scáil haig ar fáin chuid eile ad híal. Tás agam sa go maiid go dé mar airíonn sé sin. Níls go dtí le réit leat. Déir há seo a hanrod. Ach nach ina tá weit. Ahró. Mas cuasaí airgeide tá chuim níart, ná bí búrtha faoi. Chuim is isteach an tarigid, má chu an tasasteach an tám, bheith muid mar equal partners. Is céim an mhórí seo. Níl mar ochinn si fadúta. Is déis an mhórí fosta. Le a hall, Angela. Caithí tú mac na bhíanamhar seo. Dáróg sé do híal, cinse, ach thiúrach sé neamh splachas goit comáid, ar smuiti tú ar sin. Gur maith go dailín ar san de hariscint. Níl mai hógal. Níl go seo tám ceart. An bhfuil tú cinse. Ní bhí tariscint níos fearna é? Tá mai cinse. Go me leis gillis, caiim a freastal ar near seo. Vince, caiitas an preisiach seo sortal amach. Ó, an gahanis, agus cén preisiach is seo, Nancy. Tá isgat go má. Tá na chalíní sin gaute tríd go leir le tamala nuas. Agus an sin bhartaí tosa de ladar a chuirs Josh is scéal. God, Nancy, ceirtar siúlad? Ní rá meach go géirí. Teachtaíidir mé héana agus riine. Jesus, Nancy, híl mé go rá mé an tosa ros. Agus céir a heasta gút go nhéning. Riana a chabhamach ar héamh na sráide. Nílam ach go géirí far amach dóibh. Is tú ansín na galíní sin, ní máthlo. Gus is féidir lums a fear amach dóibh mé héin, sin ma job sé mar ahar ag dear an lé. Jesus, Nancy, níl is amsa, ceirtar bon agat. Ach ná smuoine fiú ar hacht idir mé héin agus má chlán go dó ríis, all right? Hello, Ríis. Rory. Ja, mis níos mocht tú héanagus Laura sáit sa glár eibrí cíns. Ar níor thug sé bhád. Áú na gá sinna le. Ar bhiste leat? Well, tá mé díach némocht tá leor taid le duna mar hálín sé. Ach, cunneocht a tú geab. Nefn sé, brenn chu tú goil. Ó, tá brúnar mar chatína. Brenna, tuair me nús companín eile cafaíad. Ar na bach. Right, tá brúnar. Brenna. Fanan sin agus jo me sé gacha an cafe jasta. Ní go. Tá gún dochuid an tá hána hen le. An féidir an fan sin a hása bhar chorbe. Catriona, ní ginn sin focail. Brenna tá brónam fi sin. Be cafiad an the house? Well, gur mágad. Jasta sinhaid. Cogra de clúas. Déadach an timpis beag sin a bheith i bhád níos measa. Tá me mise thusa, ag focail agam le dostaíon sin. Tá sé anna fís dúma. Eileen, hi. Ceachil tú? Ar ása bharnaí. Well, siam go bhfuil sib tréis aine chur a chéile? Well... Gam leis céil. Rory Marta. Just búla leat go fur a Malta.
Taróirí fris tasnúlinn sa radiofabal mar iriseoir. Agus iriseoir den sca, cai mé rá? Oh, well, páils go ras na rón roirí. Bhfuil tú fáint airt? Tá mé fnach le hailín faoi láthair. Tí go bhaig mé máit féin ar aonchaí. Oh, yeah, well, se táfta a spás héna bhead. Sí, tá muid a cíimnar techa thóga go lua. Bíhel, bhfuil aine go téine agus roirí ar a chéile? Déad fáid sin arach ar go lár. Bronarm fao sin míl seoige. sé míhar fa chéile bhharnaí an seo. Gote agus sí mar tíos. Bharnaí, mé bhámagad sí síoslinn le ha caffi. Well, is jazz an smíine tád ceart go leor. Ach ar smíine túríomh ar a blean seo orbert níos mó. Cé chuoinis? Well, beidir gur a cant seafaid in isise táin. Ach fecar an héin gur cheartaid te a thógáil ar an láthir sin agus an scoile líochta a bheith an láir. Ar nós tí is siad a ben óra a cinint mar sin? No. Déach na scríbnáirí fanart an tú. Bheit ís tóice ar a seanstíl costa leis scoile líochta agus ar a gcuí sin chlúdach an orbert ar fad costa sin na scoile. Well, ná lágad tí go deo. Is ionach go deán smíonú é sinna daine. Agus chomáile sin déach muid an áit ar fada orbert le tréhanna túí a léirú. Ó, fáin go gluise bodí teise agus I mé sí glána ascara es sa cíal. Brenna! Bhí sé a siúpur sin maidin. Agus thug sé dealaí gom sa an ar an cá sin festiító le réon marall tú. Sorry, Feather. Look, rinne mé dearmad glánar, okay? Dearmad? Dearmad mu léidir? Cechaí bheith tá dearmad íonaid? Ní bhistú nó amach rud a chin le dúna tá san gráiste sin nach níl. Níl samsa díhos na glóir ceú gna háán. A Brenna. Bhí chu cá sin festií an óma. Nó sin be tú cuatú jobba cín teile. Bé sé réiti am, okay? Well, bí chailháile tain. Seach le a siúpan sinnis. Chaimis go leis go dtíon B&B a fe anúmad. Well? Hi. Actually, bhí me just a go gluchart, mar me gur lá le fuir a chins. Tá chuil láir ceart go leir bhfuil? Ja, tá chuir tá. Well, si mar really gur átal am héin an gáile. Ach, le sin íana chain íosátal amach. Nancy, tá sé tá. Bhí na miclín in luáine agus tá forma am. Bhfuil tú cinse go destíanú sé seo a dhéanamh, a bheith I bhíocha ag dhíise. Nancy, tá sé tá. Be me an tíosach lí go sa saoirnas má gobar. Ach, amachtas an gceann tar form híú gom. Rianna tá brnarm, ach ní féidir le mé sin dhéanamh. Ach ce bhá? Well, ní féidir le mé híú. Is joint account tá am héin agus Daniel, agus níhám irí ar siúd. Tásúla go dtí tú? Ja, nó sé an tá. Well, tá mé cinse go bhfuil bailí eile timpplair, feice me hús an áras anú. Well, a héimis, ceach bhfuil tusa. Har bit ce tá íonistú má hasa? Nach le cóíonn an teach chomá a chuir leis a tála támó. Calcóín, ce tá dún leis wastart? Dad, nach tú tá fáil nervhíiseach an na háis. Nach fear omric mar me sé lehéid. Am siúhaína, agus sú de bheith seaachú í níos measa? Ar nó, ní flóirte bheith anchúrmach na leanta se. Agus an irid sin seanaí ní an non sinna de héin. Háín! Héimis, tá tú teachí sa deire, ra Daniel I ginseachtat mar eall ar a deá scéile. Cén frigin deá scéile? Scail seanna filéachta, tá muid go le leannacht a raile leis Warbert, bhfuil is hatsa gur de héin. Ach sin an bhar a suais le agus a séntaí, dar heas am ró giríomh.
Seach nó sin. Ní bhfuil titim steach na tadar wa. Hiya, Mac. An go time mé chuidein. Go bhar mo fin éir. Farrier, ní hálín sé ó vinnic. Brenna út garm sa sníanana tem. Sean tá amsar bhar go beachsad. Well, this are all I'm saying, I fish on my job in. Oh no, ní hat mar chaipe. Se spanna ma. Right. We let Mr. know it all. Mar dyma. Tag yn chala toi. Oh, right, yeah, I'm talking in it. Cap'n just put a gap on that. Stop! Sure, yeah, Mr. Groshan, I agad Sarah Corsi Mara. Oh, shocking an NMD. No, this kid. Vince. Tá brotherm. I know, to Kirkleor. Céad a thugann seo tú? Oh, no be kind slow. Come a skill ladder on a chlúdach fin Galway Mountain Rescue. Oh, Samuel. Burnham sa bheits mála breanú a telefish. Seach sa breanú ar lúdramána cínta towards course of first aid. Bacúimread. Yeah, well, it's Misha and Lúdramán ára sin. Céirt? An course of first aid, Misha tá hort. Oh, Vince, ní ra sé geist. All right, Katrina. Don't care to fadad. Sure, current quizzes on course to show the color. So, tú just ja. Well, bun saltú dá is Belfast. Agus bí cuire ma. All right. Ramad. Slánis. Yeah, slán. Slán. An John Joshin, céad a bhasan tú faoi? Well, Jim mar dháin at, for them orlachón an cleabar go bhasan taige. Danny McLaughlin? Si cad a bheith san chunne? O Brenna, sgel fada. Gwylio cogor, tá gábudil fwisgeri as a stór sin? Oh, sheach ma maiachin mar spot prizes. Spot prizes? I did. Siad a gram a radio. Tá cóisian an nála go gáil bheith go gan cucaise. A sé sin eiste, chunis man cínim gorug ma ein údras chuit rut mar sin íana? A dhéanam mit sin hanfilíon. Dyn yn mwyd. Brennan se bhean. Is lumsa an pub se ní léon mwyd I gist. Spot prizes. Nach an neart erige gairín lynch. Agus mestú meine me óchad á bhudéal sin as de fáí. Hello, Eileen. Angela anseo. Bhí mas muitiúir a Harriscint. Sí. Déir ma mention. Oh, go many tí agus smuilegat ver. Hólín, tíach an fear bhí weim. Brenna, tá go mé hénig mí gur techa hógal, agus bhí me gur leir set fé. Oh, muise. Ja, well, wat said the measure brenner couple site for the hoitach. Ní bhfuil Ted an site all and Ted hénig sémas. Tá a counchin hís cos clátaí. An counchin, sean seretí chapelad a verni. Ní se hólín, mas cuasí agus teigis nabich imne bird fishing. Tá me gint go a cum réitach a gint? Ní ha nach chudebe, cha bhuiich mu leán a bhí an ar sin níl fáil a verni. Tige? Well, tá plan mé am hénig sig brodí túla sen. Tá le baile be go hógeall stis an aréisin agus is stinna chrás lár bei scoil se na filiachta. Agus nach éonach go John smuoine eis na verni. Scoil filiachta? Se, agus ná lágadí go Jo Daniel McLaughlin. Tá se le cóna hótún den na scoile, brichasad. Hólín, chasach sé sin na míl sa rei? Ach tá bailí anna dear Daniel le déal leis sin frisin. Íhhaine se a verni. Nílas na cechiháin tú chód áíile se Gretchen ar fad. Bhain sé sin gáirí. Ar tagann si le taithí stocha. Ja, me se go leor méidir go bháin sa glán. Well, bíon golóir buntáiste baint leis go má go hára nó a hagann si go dtíana kiss a life. Goile. Bhí me smínú go leideach ar bhil tíocht? Oh, yeah. Oh, Bronam. Hi, Estor. Yeah. No, Tommy Jimmer can fella. All right. Slán. Where are you going, Yeah. Slán.
Hi. Ó bhharní chu má buidening bhíonat. Bhíl, dogmas roiarnacha. Cad é seanis? Sait álann si cólín agus sémas. Bhfuil larm le cólín fé agus dúirte nach chuil sé ar fáil. Rinne tú céirt? An cuimnéid. Bhí sé tíireach ceart agus rarc álann sin a bhí bhaid. Míal, mes nach féach sa focail bhead le sémas fé, please. Bharní, ní séidim gur lá tú le cólín faoi seo, go fiú a phléilmsa? Ja, just has mer trí hens agus níor de sé behamlar. Má jeapan scúlmiscultaí bhí go rím cholín, le nó sin bogatáid sa hású, be fannach fádar a chalí. Colin Chohas, I dicin tu sa horba cyta'r siwlaid. Deir le behedal is mwat y Daniel. Brenna, sinna dy hwydymsa. Bych y setsagar, fer wysl griw loch e Daniel. Loch? Loch ma hwn? Crawwyr a hanw ni enw tys y crawwyr am wyr y cedr dawrw. Ta sagam sy'n ysgu dawl I ma cytorta, eid car criachni. I'r o mes ma datso hwster ag o tosar ag o twyrmi, noer frwgit a chanera don gyd loiag tŵ zŵlar. Sgleitioch, gwyt crawwyr ele? Agus incho me meitio oes freshen. Bych ys agor dyn y stwma cosw le Daniel, ys cynt hi le gyliwr o le torlw hart sy'n nocha bych ys ad. O se ys cynt hi cael gyliwr. Ach mo se, ni'r gwy ei hapus ys y wach. Bastard. Hey, go, lad, you... Eddie? Na, habit. Ní a Holland shot tú be? Tá brónarm. Ha cean fan nach chuú sa máile bhachas bhfuil le chola chrístí be bhfuile? Mar chaisi amach mé, tar éis ar hála le róise agus go hart. Á, mar sé díá réiteach. Ha cean fáin a rúrtúla mai Eddie? Ó na habit. A ní tú chola timppla an seo chuine bhfuil. Ó, Eddie, anú fréochach an áte gaiir bhach. Goile bhaitinir. Goile bhaitinir nach lomsa go muidir bhile go dtíon B&B. No, tá cearcha leir. Fanna mé le cara na rudigan. Eddie, chu tú gear an mórnaí ála bhfuil. Tá tú bhfuil bhhailin nach lomsa níos agus sin áhfuil faoi. Rihanna, na ceapan tú gur bardid leart le dahir. Nancy, ní me go le cáis, okay? So just bága. Ach ar wahal le hain. Nancy, tú just an éisteachlum, please. Nílam ach I géirí an aib seo réiteach sinna méid. Tá sams go mácha dúirta, Nancy. Ní tú gear a fachta teán nach bretar. Ní sé sin fear. Tá sé fear. I mean, mar tú gear a fachta teán, Nancy, cefa just na sína tú fóra mar sin. Agus an sin ní bheith raibh chu sosta mísmú. Nancy, ceir tart? Daniel, tá chun apart in a fresh. Hey, cad a hála? Well, tá riana trí chéiliom, agus Vince, nach mór go bhain sé an chligadí mar maidin. Vince? Cad sé sin? Gur mé géirí chattis réhéin agus na chalíní, agus ní ramé aci géirí cáú. Tá sagam. Níor éon chála sin ará. Tá branar am Daniel, ach ní lísa gom ceir dhéana mé. Gailín seo. Má tá céile bheith an drethir sin leat. Gohi sé leisce leat. Ní dyna beag an leir le a bhean mar sin. Na bheith chéin imríocht Nancy. Laura me se le Vince. Agus tucha me dear réiteach a me cínte go. Fa go bheice tú. Tucha dear lei seo agus tá luchte se seáre. Cosú nach é cólín téanaan bháin ar máil seo nach chun na chlab mór chuneal dúnte. Táine me? Cean ranne me? Hin tú táta, ach do ládar chuil steach scéal nach main an bug na mórt.